Jadi kalau yang di sini berlendir dan itu belasan tahun lah kasarnya ya, itu kamu atau siapapun teman-teman yang punya dasar seperti itu, ini punya dasar satu, insya Allah kalau bicara itu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sapa dulu sedulur beriman dan Ustadz Danu fans di seluruh Indonesia dan dimanapun. Jangan lupa like, share, subscribe di channel ini untuk mengikuti kajian ilmu tauhid dan akhlak mulia Rasulullah SAW bersama Ustadz Danu. Silakan Pak Ustadz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya rabbal alamin. Ya ini batuk sama dehem, tapi yang bukan dehem dibikin. Selalu di sini ada lendir, ada yang ngunci atau gatal dan sebagainya, pokoknya seperti itu. Kemudian yang kedua adalah Haji J yang temannya itu batuk kurang lebih 20 tahun. 20 tahun. Oke. Kita akan belajar bahwa salah satu yang paling banyak menyetorkan dosa itu dari lisan. Nah, kita harus pahami itu hadisnya. Nah, banyak dari kita, termasuk saudara-saudara kita itu belum memahami lisan yang mana yang menyetorkan dosa. Betul, Ustaz. Nah, salah satunya yaitu tadi batuk sampai 20 tahun atau dehem yang di sini ada yang ganjel, ada yang seperti lendir, ada yang radang, pokoknya itu aja. Dan kamu katanya juga lama juga kan gitu. Nah, oke. Saya cerita tentang yang dehem dulu, yang di sini seperti ada lendirnya. Kalau dehem ada lendirnya itu insya Allah ya, apalagi ini kan puluhan tahun juga kamu juga ya. Enggak sampai puluhan. Gimana? Berapa hari? Paling 10 lah. Oh, 10. Kalau puluhan 20 itu puluhan. Ya 10 tahun. Kok milih sih kamu ya? Iya, menderita Pak. Oh, menderita. Sampai ditengerin, apa namanya tuh? Sampai ditandai kalau saya itu di luar tuh teman enggak lihat. Ini pas hitung dari dehemnya itu ketahuan Pak Ustaz. Iya, kan nggak bisa sembunyi akhirnya kalau gitu. Mohon maaf. Enggak, maksud saya itu gini. Masa ini pasti gampang ditebak itu loh, gimana namanya itu. Malu juga. Nanti kalau pas lagi ngumpen dan cari, Patung, ada suamimu. Malah dehem terus ya. Wah, nggak bisa sembunyi itu jadinya ya. Di kamar ya ketahuan. Tetap ketahuan itu. Kan biasanya kan sunyi itu. Iya. Iya. Jadi kalau yang di sini berlendir dan itu belasan tahun lah kasarnya ya. Itu kamu atau siapapun teman-teman yang punya dasar seperti itu. Ini punya dasar satu, insya Allah kalau bicara itu ada penekanan, ada kekakuan, ada pemaksaan, ada ego, ada merasa benar. 5 macam nih. Ya, jadi kalau itu kan ada orang cara ngomong itu kan begitu. Iya. Ada tetepan, mau siapapun bisa. Mau dia pejabat kek atau dia orang biasa kek sama. Kalau dia itu cara ngomongnya ada penekanan. Penekanan gimana? Orang itu sepertinya harus mendengarkan omongan dia. Nah, itu kan penekanan. Kemudian ego, penekanan dan ego itu mirip. Ego itu apa? Dia ngomong itu karena egonya dia sendiri. Kemudian ada emosi, atau ada marah di titik itu. Ya memang dia ngomong itu selalu ada emosi. Jadi kayak umpamanya kamu atau siapapun teman-teman yang lain. Umpamanya kalau ini benar-benar muhasabah lah kasarnya. Evaluasi ya. Ingat-ingat tuh umpamanya. Benar gak sih kalau kamu itu kalau ngomong umpamanya pertama sama istri, yang kedua sama anak, yang ketiga sama adik, yang keempat sama teman-teman kerjaan atau di bawahmu khususnya ya, kamu ingat-ingat gini, ada enggak faktor ngomong itu ada pemaksaan jelas, kemudian ada tekanan, jadi orang itu harus mengikuti kamu, kemudian ada ego,
dan ada amarah, ada merasa yang kamu bicarakan itu benar di titik itu. Nah sekarang tanya, karena mumpung ini kan kamu sendiri nih, jadi ada nggak seperti itu? Kalau salah ya nggak apa-apa. Enggak, saya nggak seperti itu Pak Ustadz, mamanya kan nggak apa-apa. Ada Pak Ustadz? Yang seperti mana? Itu semuanya. Semuanya. Jadi ya kalau memang itu ada, insya Allah di teman-teman yang lain ya sifat itu atau perbuatan itu ada. Beginilah cara Allah itu mengingatkan kita sebagai manusia. Kesalahan yang kita lakukan kemudian oleh Allah Ta'ala itu dimunculkan wujudnya itu penyakit, itu agar kita itu faham bahwa wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Faham tentang ayat ini. Apa saja musibah yang kau terima disebabkan dari buah tanganmu sendiri, perilaku kita. Makanya kalau orang Islam atau siapapun manusia fahami itu. Ayat ini dari Allah Ta'ala. Ayat ini dari Allah Ta'ala. Jadi fahami bahwa kita sering melakukan kesalahan dan dosa. Karena kenapa? Kalau kita ingin sembuh, kembali ke jalan Allah. Salah satunya adalah taubatan nasuha, mohon ampun kepada Allah Ta'ala. Mohon ampun di mana? Titik-titik itu. Titik kalau bicara begini, itu mohon ampun. Kemudian apalagi? Belajar untuk tidak lagi bicara yang santai, bicara nggak merasa benar. Gimana bicara nggak merasa benar? Ya kalau ada teman lain ngomong ya udah didengerin aja. Jangan kita yang malah menguasai pembicaraan kan seperti itu. Jadi itu juga ada ego dan banyak hal. Nah kalau sudah seperti itu mohon ampun, taubat. Nah mudah-mudahan kalau itu bisa istiqomah dilakukan, insya Allah yang itu bisa dicabut oleh Allah Ta'ala. Kan sebenarnya itu aja prosesnya dari mohon ampun ya, tidak semerta-merta sakit itu adalah ujian dari Allah. Ya saya jawab iya, tapi ujian kan harus diselesaikan. Nggak usah sakit ujian dari Allah Ta'ala, nggak punya uang itu juga ujian dari Allah Ta'ala. Karena apa? Bisa aja bukan karena malasnya kita udah usaha tapi masih aja Allah belum menitipkan uang. Nah itu kan namanya ujian dari Allah Ta'ala yang wujudnya kita belum diizinkan mendapatkan rezeki dalam bentuk uang atau harta seperti tersebut. Jadi ujian itu macam-macam semuanya. Nah ujiannya kamu atau saudara yang lain seperti tadi, cobalah kembali ke jalan Allah, bicara itu ditata, lisan itu ditata, jangan ada penekanan, ngomong itu ya biasa, jangan merasa omongan kita yang benar. Nah insya Allah itu nanti akan diambil sakitnya oleh Allah Ta'ala, insya Allah ya, amin. Nah, Amin. kayak mamanya yang temennya Haji J tadi yang batuk bertahun-tahun, batuk ada setiap saat kalau ngomong itu dia pasti seperti itu. Nah walaupun itu tidak batuk yang seperti itu, tapi kadang-kadang suatu ketika batuknya dia betul-betul batuk. Kalaupun mamanya itu dites oleh rumah sakit, dites itu TBC, ya harus berobat lah. Ini saya bilang langsung berobat aja ya. Tapi kalau ingin itu bisa sembuh totalitas ya pahami begini. Seseorang yang batuk itu sampai 20 tahun atau bertahun-tahun, itu insya Allah dia dulu tipikalnya itu diem. Kalau ada masalah kemudian menjadikan dia marah, itu diem. Marahnya ditahan. Marahnya itu disimpan aja. Jadi dia marah tapi diem. Seperti itu. Nah, ini kasus-kasus seperti ini banyak karena kalau memang dalam Islam itu tidak boleh marah, tapi kalau diem itu dikira kan nggak marah. Padahal otak sama dadanya itu udah bergemuruh marah itu, cuma dia masih diem aja. Nah, marah yang seperti itu yang disimpan di dada ini dan tidak pernah dilakukan, insya Allah itu akan menjadikan batuk bagi seseorang. Atau dia marah mau dibicarakan, diomongin tapi nggak pernah bisa. Nah, itu akan menjadikan batuk di sini. Mirip seperti kamu tuh, tetapi itu bentukannya adalah marah. Jadi marah yang tidak bisa dikeluarkan atau diam. Nah, itu bisa aja nanti TBC atau bisa aja nanti jadi kanker paru dan sebagainya, tergantung marahnya dia kepada siapa. Jadi seperti temannya Haji J tadi, umumnya kalau memang Haji J paham kira-kira temannya Haji J itu pendiam apa enggak,
Pendiam banget. Nah, kalau pendiam kan jelas bahwa nyimpen berarti. insya Allah dia kalau marah memang kelihatan nggak pernah marah kan gitu ya. Nggak kelihatan marah, tapi dia kelihatan. Kalau dia marah itu di sini mata, muka itu kan tetap kelihatan. Walaupun dia nggak mengeluarkan, tapi lihat ini marah ini teman saya ini. Nah, di titik itulah sebenarnya temannya Haji J tersebut itu mulai diperlihatkan oleh Allah Ta'ala bahwa ada dosa di dalam tubuh yang memang harus dimohonkan ampunan kepada Allah Ta'ala. Nah, nanti kalau Haji J bisa memberikan masukan kepada temannya, coba diarahkan. Kalau temannya itu tiba-tiba ngobrol, kamu kan temannya Ustaz Danuni, kasih dong saya nasihati dia. Oh, petunjuk itu ya? Petunjuk itu Boleh itu, Pak. boleh. Nah, Sampaikan itu ya. Haji J itu petunjuk untuk berdakwah. Nasihati dia, nasihati yang ada di dalam lingkungan syariat Islam kita, kemudian kasih tahu ayat-ayatnya, hadis-hadisnya agar dia itu paham. Karena selama ini ya nggak paham masalah-masalah itu, masalah ujian itu banyak yang tidak paham. Ya, orang itu diuji dengan dia itu diberi rizki tapi tidak pernah bersyukur, tapi rizki lancar terus, itu tetap diuji. Jadi banyak ujian Allah Ta'ala, makanya kita hati-hati. Semua yang kita hadapi itu ujian. Yang enak itu juga ujian, yang tidak enak itu juga ujian. Cuma yang tidak enak itu bisa aja dari kesalahan dan dosa-dosa kita. Itu harus kita pahami sehingga kita tobat. Kalau itu nikmat berarti kita bersyukur kepada Allah Ta'ala. Nah, nanti Haji J sampaikan kepada temannya, kalau memang kali insya Allah kamu itu kalau marah diam, kalau ada masalah diem, jarang cerita. Kalau dia bilang iya, kok kamu tahu? Nah, ini kan saya belajar, jadi coba kamu sekarang belajar untuk bicara. Unek-unekmu sejak dulu bicarakan, yang kamu simpen dan itu bukan aib ceritakan. Kalau memang ada masalah buka, kita berdiskusi, musyawarah. Jadi istilahnya kalau dalam Islam diceritakan, kita harus musyawarah dalam segala urusan duniawi, wasyawirum fil amri, bahwa kita harus musyawarah dalam kehidupan sehari-hari kita. Jadi boleh, kemudian cari jalan keluarnya, kemudian jangan marah, jangan menyimpan marah pun tidak boleh. Kita belajar paham bahwa jangan marah. Tahu kalau itu ujian, nggak usah marah, udah santai aja, hadapi dengan biasa. Nah, kalau nanti temannya udah paham, kemudian tobatlah pada Allah Ta'ala. Nah, belum tentu kamu di hadapan saya salah, tapi bisa aja kamu di hadapan Allah Ta'ala itu salah. Saya tobatlah pada Allah Ta'ala bahwa marahmu yang diam, marahmu yang kamu simpan, masalah yang kamu selalu simpan, tidak pernah kamu utarakan, sehingga itulah yang menjadi tidak terbuka, tidak ada musyawarah, tidak ada dan sebagainya. Jadi kalau dia mau, kemudian diajak taubat, kemudian istiqomah, mohon ampun, mudah-mudahan nanti Allah mencabut sakit yang batuk yang 20 tahun itu, insya Allah ya. Mudah-mudahan nanti bisa manfaat bagi temannya Haji J sama saudara-saudara kita yang lain. Insya Allah mudah-mudahan manfaat. Wallahu a'lam.